Camila Ramírez, ¿cómo hacer un slime? Toma 2, acción. Hola a todos, yo soy Camila, me presento y hoy les voy a enseñar a hacer un slime. Los ingredientes principales son el bórax, la pega y el agua caliente. La pega es para poder hacer el slime con lo que vas a hacerlo. Las escarchas es adicional si tú lo quieres hacer, pero no es a juro. Yo solo las voy a tener porque quiero hacer algo así estilo galáctico. Y los colorantes si le quieres poner color, si no lo dejas blanco. Ok, vamos a empezar. Y unas cucharitas, una cuchara sopera y una cuchara normal, mediana. Vamos a echarle la pega. Yo en mi caso no le voy a echar de esta, le voy a echar de esta. Bueno, esta es lo mismo. Quito la tapita. Y ahí le vamos a ir sacando pega. Es la cantidad que tú quieras, es al gusto. Ahora le voy a agregar la cucharada sopera de bórax, una cucharada y media. Ahí, una, esta media. Y se va a ir disolviendo. Mientras tanto, con la pega, yo le voy a echar un poquito más. Le voy a echar de esta, es más fácil. Ahora se me cayó esta tapita. Ok, ahora le voy a agregar el color. En mi caso no, le voy a agregar el rosa. Ustedes pueden tener colorante líquido, pero yo lo tengo en gel. Agarramos la cuchara y lo mezclas. Me gusta mucho este color porque queda con un tono pastel. Ahora las escarchas, yo le voy a agregar la plaqueta. Y lo mezclo. Un poquito más. Ahora le vamos a ir agregando de cucharada en cucharada el agua con bórax. Necesita más.
echarle un poquito más porque a mí me quedó muy pegajoso. Ahora le vamos a dar como un baño en el agua con bórax. Y lo van a ir amasando hasta que tenga la consistencia si ustedes quieren. Y lo último que hay que hacer es meterlo en una bolsita así Ziploc. ¡Listo! Ahora miren cómo nos queda el slime. Chao a todos. Ya saben hacer un slime en casa. Bye. Mua.